Teor-teor si teor-teor. Kalau malam jajan sekuteng. Hei Mateor, yang suka neor. Sambut dong kalau si Boim lagi dateng. Het. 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 Ya. Aduh. Eh, Boim. Gua sambut nih. Beli garam di warung Potina. Ngelewatin ruko, penjual tape. Eh, Boim, emang lu dari mana? Gua lihat begitu capek. Buset, ngelawan dia. Emang lu doang yang punya pantun. Ini masih ada lagi, Mat. Emang bener itu ruko tukang tape. Yang di depannya tukang sol sepatu. Badan ini terasa capek, emang capek. Kan lu tahu gue tadi habis main palang pintu. Ya. Ah, gue cabut juga nih si Blorok. Het, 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 het. Ya, Im, Im. Ah, katanya pemain palang pintu. Si Boim, kondangan pakai sepatu. Orangnya tinggi, badannya kurus. Eh, Boim, lu pakai belagung ikut main palang pintu. Emang lu bisa mainin jurus-jurus? Ah, deh. Bisa buat ngeliat lu, Mat. Kalah gue lempuan ini mah. Ya, lu, gua pakai dilawan pantun. Gue minta air, ah, aus ini. Noh, ambil sono. Ah. Pakai belagu dia. Tahu dia, Bang, ya. Belum tahu dia. Kenapa kau diam saja? Bener, Mat. Iya, pada main pantun. Lu juga bisa, Bang, main pantun. Pantun apa lu? Bisa, Bang. Kayak gituan mah. Ya coba bisa, gua dengerin. Im im lek lek. Apaan itu cekak, Mat? Boim memang jelek. Ah, gua gibang juga lu. Ini anak buah lu.